Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Pagawit tan Jenny, itayak pa ang masiksikuran dito eh. Ay, anya ka di Elvis. Palpasan na pa'y magtimisa. Saanan? No di mo kaya't siya akong tagawit. Elvis! Anya kamot kan lakay. Di pa'y nalpas ti misa ng nagawid kakitin. Siya akong kaya't ti makimisa pa eh. Nagbiit kamot na maumuma lakay. Ay, itultuloy mo kit diti umay makimisa. Kasano ajak mauma. Kat saan mat anak kapapati diag sasaw. Para kanyak, sayang lang ti kwarta nga itid mo kas daton no kasi makimisa ka. Elvis! Or nungam kit diti kwartam ah. Ken agtrabaho ka ore aldaw ti Domingo. Ta isupay ti matgadam. Kalukwan day tay bagpagayo, misa-misa. Adula amin day ta. Nanang, nasakit ti ulo ko. Nan, Nabara ay sus. Wan ngagpayso. Nabara ka anak ko. Jenny, apay ta anak ta? Nabara nga rod lakay. Anak, di ka pa'y lagul ulaswan. Tani, nabara ka. Anya saan nga gululas? Dublem kit dito ulis na ah. Uray talo no iso. Iti kasta. Agim bagadagos. Ay, saan ang mga nagkonvulsyon. Ah, Ay, tinasaya at ingka mangala iti danom ken lupot lakay. Banyusan ta ti anak ta. anya? Alan wano saan? Ipantalangan ni ospital. Di pa'y ka din naimbagan ni Rhea nga apo ko, Elvis. Saan pa'y nga rod nanang? Pinagasak pa yun kinila kay iskong albularyo. Saan mo't lat ang agimbag? Agurigur lat na. Apay nga min aya, adi mo tinungpal ti ko na ni bakit mo, nga ipanyo adagos iti ospital. Awan nga rod ti kwarta, nanang. Kin may sa. At damot agas nga intid nila kay isko kay. Saan lang a doktor ti makaagas, nanang? Wan ngam ko namot asaan latta nga maimbagan ti gurigur na. Oh, di naktumanin ayaban nila kay isko. Tagasan nan tumanin ta anak ko. Amangan iti sumaruno pa nangagas na. Matumpungan nanton kat agimbagan ti anak ko.
Ay nabara ka unay apok. Wan nga rod nanang. Ipan ko kumay sa ospital. Ngam di mo't kayat ni Elvis. Ipan mo kit din. Masukatan ti kwarta. Ngam tibiyag ti anak yo. Saan? Wan nanang. Di kag danag. Kasaritak to ni Elvis. Masapol nga ipan yun adagos iti ospital ti apokok. Nabara unay. Ala, umay kan anak ko. Masapul nga ipan kan sa ospital. Ingam, awan mat kwarta tayo, nanang. Ay na anak ko. Di ka agsaw iti kasta. Italagtayon ka ni Apo Diyos ti amin, anak ko. Ay, abakmanin nila kay Isko, nanang. Pinadas mo lang arudan. Ngam di na kinabailan. Ulitom pay laang. Kanya tamo tayo ngay. Ang mga numatumpungan na itan, kat mapaimbag na ni Rhea. No di mo kayat, bayam ati asawam ti mangipan iti anak mo iti ospital. Di mo ipilit na iti ibagbagam. Nanang, Itulok mo apaagasan ti asawam ti anak yo iti ospital. Diyos ko, agyamanak. Adda kami niti ospital. Manang, kumusta ni Rhea? Layla, ading ko. Agyamanak tayo, Maika. Amok namin ngagmay-may saka dito eh. Kat, kumusta? Anya ti ko na ti doktor. Ay, nadengge ti anak ko, Layla. Kat masapul ka no ang masaksakan iti dara. Ala, grabe nga rod, ano kasta? Sige manang, siya kunti makaamukin ni Rhea. Agyamanak ading ko ha. Bantayan pa lang arod ti ka anak ha. Tarumwarak biit. Inak mangipamuspusan iti kwarta. Sige manang, at iti 500. Day talaang mati kwartak. Napyala ang mainayon kadagiti gatang mo iti agas. Ay na, agyamanak ading ko. Kasano day tuyen lakay. Kunak no agpada kayo kan ni Rhea iti type ti dara. Saan mo't gayam? ni Layla. Apay adi mo ipadas, Jenny. Sa bali nga rod ti tipo ti dara na. No, kastamot lang. Rumuwar tayo dito ospital. Ipantay langan iti albularyo ta anak ta. Barang maagasan ijayan. Anya, albularyo manan. Dakkel ti magastos tayo dito ospital, Jenny. Ay, basta, jak kayat nga irwar ti anak ko dito ospital. Natangka na talaga ti ulam.
At tuyak manan, ngagkid daw iti tulong mo, Apo. Isabot mo kumati amin nakasapulan mi diti ospital. Ti pan nakaagas ti anak ko. Tulungan da kami kumaapo. Awanan ti sabali a pagkamangan mi. No di si kalaang, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Raya, anak. Kumusta ang Nam? Kabailamon ti rumuar dito ospital? Nakapsuta, tatang. Sige. Iturog mo nga rutap na makainan ka. Uwan, tatang. Manong, Ah, oras sentap na rumar dagiti bantay ti pasyente. May salaang ti agbati nga agbantay. ayan ni manang mo, Jenny. Diyak mo, Manong. Ipagamit ti kabsat mo, tagawid akmat ten. Isunton ti makama mangiruwar ita anak mi dito ospital. Sige, Manong. Ibagak day takin ni Manang. Nay, apay nga dakan Elbes. Napan ka lang nagpakita di ospital, nagawid ka matla adagos. Nanang, at tatarakon ko ang masapul at aripatuak dito balay. Alangan mo tabaybayak dagiti tarakon ko ading moin. No day tala abanag, addaak dito'y amang pakan kadagiti taraken maw. Ni Jenny tinagpilit ang mga ospitalita anak mi. Di iso ti makam mo. Ay na, nagalaskat day tanga ugali mo, anak ko. Imbiskit di nga agtinulong kayo para iti anak yo. Kastakit din ti saom. Kasano, kat masurunak. Ipagbagak lang aro doon nga iruwar min ta anak mi di ospital. Gapot awan ti kwarta pagbayad mi. Natangkan ti ulo ni Jenny. Isa makaamon ah. Anak ko, Masurunak iti dadya babae. Kitag man ita. No sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na di ospital. ay na, di ka kumamangiruruman, anak ko. Kit-kita lang arudon nga agab-aburido di asawa am gapo iti anak yo. Kastakit din ting kaibagbaga. Ala, ta siya akong ti mapan agbantay. Agyan kan dito balay. Ha, Sa dino ti papanam, Laura. nay, Mayor Manuel, si kamot gayam dayta. Ay, baro man ang tikotsim ah. Wen, bindisyon ni Apo Diyos na ito eh. Sa dino ti papanam, tay tulod kan. Ay, mapan ko man kitaan di apukok iti ospital. Ala, lumugan kan, tay jay matla ti turong Laura. Ay, agyaman akaroon no kasta. Apay, anya ti sakit ti Apo ko. Nadinggi nga road. Kat sapay la kuma, tasimaya aton tirik nana. Kumusta tirik nam ita, apok? Mayatan, Lola.
Ay, nasayaat nga ron no kasta. Tapno makaruwar kayon diti ospital. Uwan, Lola. Kuna ti doktor nanang. Mabalin nan ti rumwar inton bigat. Kat, kasano nga ron? Ada ka din pagbayad yo iti bilyo diti ospital. Awan nga rod nanang. Kaya't ko kumakasarita ti doktor. Jenny, Agpakaasi ak kumakan kwa na. Ano mabalin? Uray rumwar kamin, nga uray saan kami pa anak kabayad. uray kumamot no da kwartak, anak ko. Tauray siya kung tiyagbayad. Sana bale, makadiskitarak tulat ta nanang. Kumusta ti anak iyo, Mrs.? Nasaya aten, Apo Mayor. Nagimbag ta anak miga po ititulong yo. Isong agyaman kami unay kada kayo. Awanan yaman na. Inaramid ko lang ti rumbeng. Ken, talaga kayat ko ti makatulong. Ket, kano nga erwar mo ti anak mo dito ospital? Itak ko mga aldawan, Apo Mayor. Ururayak lang ti doktor. Tapay. Agpakaasi ako makinkwana. Ano mabalin? Utangag pailaang ti bilmi ditoy. Mrs., siya kung ti makamong agbayad iti amin. Awanan ti pagdanagan nyo. Agpaiso, Apo Mayor. Ay na, agyaman ako na kada kayo. Malala, di ka nagsangit, Mrs. Siya ti makamong agbayad iti bilyo diti ospital. Tulong kon kada kayo nga gina. Naisabot ti kasapulan niyo, anak ko. Ay na, agyaman tayo. Nabiyag ti sasao ti Diyos anang nangag mo. Tanagbunga ti pamatim. Ama itadto ti amin akasapulan niyo iti tiyempo ti makuna arigat yo. Wan nanang, naimbag launay ti Diyos. Jenny, bakit? Pakawanan na ko ma. Italangan na amiris ko ti amin. Pudno gayam ti amin ngayon bagam. Ngay ti kaano man. Saan to abaybay ang ti Diyos dagiti pa. Naimbag launay ti Diyos, katkas panang subad tayo iti kinasayaat na, di tayo kumalipatan ti agyaman, agkararag kan agdayaw kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Jonaline Carino. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay. Nainbag ka oras kada kayo amin.